Bienvenidos una vez más. Ahora vamos a enseñar cómo se arregla una llanta ponchada en la bicicleta de Cholo Bear. Y lo único que necesitas es de refacción, herramienta y una bicicleta ponchada. Es todo lo que ocupas. Ahorita les enseñamos. Bueno, ya que hiciste ahora sí espacio para poder trabajar a gusto, sacas tu bicicleta ponchada. Asegúrate que esté bien ponchada. Si está bien ponchada. Y sí, volteémosla. Pero con amor, guango. Aflojamos. Y secamos la llanta. Ok, y después We gotta take off the tire. we gotta take off the tire so we can get to the Tube. inner tube. Pongan atención, ok? Que no se lo voy a repetir dos veces. Sacamos la cámara nueva o el inner tube. Así. Se mete así. Se va metiendo. Y una vez todo adentro. Puedes empezar a meter. Con cuidadito, con mucho amor. Y ya está adentro. Cowabunga. Cowabunga. Okay. Se vuelve a poner acá en el así. Aprieta. Y ahora le toca a Cholo Bear apretar los tornillos otra vez. This piece in first. You put in that piece first. Okay. I want this part can go into this little hole under this screw. Ese hoyito de ahí. Okay. Eso tiene que ser lock. You get your nut. You get your nut. You tighten it. Righty tighty and lefty loosey. This thing, and then you tighten it so that it doesn't fall out when you're riding the bike. So you try to get it at a good angle. As strong as you can. Someone else. Do this with adult supervision. You heard it here first. Do it with adult supervision. Adult supervision. So this is when the adult come in handy. Te ayudan con un poquito más de fuerza. No muy apretado, nada más con que esté suficientemente. Ahí vas a sentir cómo. So ya una vez así, lo cierras y pones todo en su lugar. So, ¿y cómo le vamos a poner aire? Bueno, pues ahorita les vamos a enseñar cómo se le puede poner aire desde la comodidad de tu hogar, sin tener que salir. So, aquí es donde Amazon siempre nos hace el paro. Porque te compras tu Air Pump. Sirve para todo tipo de llantas. Sirve para bicicleta, para llanta de carro. Solo desenrollas con cuidado. Few moments later. And then you find this bolt right here, or whatever it's called. You take this thing, and then you push these down, or whatever. Y
Encendemos el carro. Looking for adventure. Then take your little pump thing, you find where this thing is, and then you want to screw it in here and push it in. And then with this black lever, push it down so then it's locked in. Okay. So you set up your PSI 35 and the little compressor. 35 right here, 35 and then and then. Yeah, gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. And then since this is a BMX bike, you want to get the rest of these things that you took off to take off the tire and put the air in. Just you get this part, you just screw it in. And you screw it in. Y aprovechando que estás echando aire, pues revisas las demás llantas para estar chidos. Take the cap off. Make sure you don't forget where it is. 'Cause- Don't lose it. Yeah. And then again, put it in. Born to be wild. And then you put it back where it belongs. Right there. And then turn off the car. And close the trunk. And that's how you do it. That's how you fix a flat tire on the bike. Y una vez que arreglaste tu bicicleta, entonces ya puedes salir a darte un rol. All my friends know the low rider. The low rider is a little higher. Low rider drives a little slower. Low rider is a real goer. Hey. Low rider knows every street, yeah. Bueno, y eso sí se arregla una llanta ponchada en tu bicicleta. ¿Algo más que quieras agregar para el público? No. Be safe when you're riding. If you have a helmet, put it on. Y siempre recuerda, con la supervisión de un adulto. ¿Sí? Ok. Gracias por vernos. Nos vemos en la próxima. Low rider is the one to meet, yeah. Las vueltas que hay que dar por la pinche cámara.